Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya social mediar báiyain ókkol? Allaye bála rakók, duniyar kuna kuna Rohingyare Allaye de asé, zedún zulumor mazé asé, uddár gorouk, amin ya rabbul alamin. Toi Kukulengor de asé, lidar ókkol de Rohingya koumor lidar ókkolor ar de asé, tará zedún Kukulin sóijja asé, RSO supporter asé, híinor de asé, ehóno Bangladecor mazé dhoilla dhoilla kucíc mehénnot koumoré zulum goríbolla buli hódode de asé, tará felain loiyóre de asé, hórkot ókkol gorédde endilla buzá zar, dehá zar. Tóile Kukulin hoóde íbar de asé interview loiyóre de asé, aijja kissú fúna mozin dehá zadde mor báiyain. Toi añárar decór mazé de asé kela gas loiyóre hézare bóle mara foré. Kiyólla hoilé zettór mazé hézattu keñça táke, oinno sis loi bari maille de asé rai no fare. Kela gas loiyóre héza maille de asé, kela gasór mazé keñça gañitté óile de asé, héza de asé dái no fare, tái zagói en hoódde. Toi ende nezam héndilla, bari mara foredde óile kela gas loi mara foré. Toi aijja kela gas loi mariyóre de asé tará ARSAr fiçe uore de asé uñr báñgibolla kucíc goijjé. Toi ARSA hoóde íba alhamdulillah, zettór mazé niyot sóiyi rakíyóre, Allah de Allah Rosulore monti rakíyóre ham goríbolla laimmé. Ar ziín niki dini elómdar bála amol goróinna asé, híin de asé, Allaye de asé dua, Allar hañsé tará dua gorér. Hárottór mazé óile sóiyi niyot loi, ekláser sáte ham goróinna, Arkanor zobinor mazé rakíbolla buliyóre agóu dua goijjé, Arkanor zobinor mazé endilla ekláс wala manúic uggúa de asé, añára faiyum né, añárar muúntu aibó né, héen hoiyóre Allaye kobul goijjé, alhamdulillah. Aijja de asé tará duniyar sairó mikkáttu ARSA hoóde íbaré dhoilla bodhoilla CNN ottu, tóile de asé Bangladecor channel ottu interview loiyé de héndilla asé, baki de asé. Aró duniyar muúntu de asé héndilla hotá ókkol, boyan ókkol, añárar amire muhtarom Abu Ammar Jununi, añárar de asé Cekul Hadis Maulana Mustak Safi báiye de asé héndilla boyan ókkol lamai lamai órai. Lama mozin alhamdulillah, ziyán Allah de Allah Rosule hoiyé hé mozin. ARSA hoóde íba, ar Rohingya koum hoóde íbattu ehón jihad goillé yó kúla doroza, self defense goillé yó kúla, duniyar loi kanun mozin. E hotá hoitó saidde mor báiyain, ARSA hoóde íba biyó keñçar dóil. Emmikká buk de asé fori táile ó, keñça de asé tinnó uor mikká. Ar de asé uor mikká ói táile ó de asé ódode keñça uor mikká ódode tinnó táke. Mani uñth goillé ó tin keñça, sit goillé ó tin keñça, endilla ariya. Mogor ó kela gas loi mariyóre de asé dóitto saddúa. ARSAr fiçor mazé de asé bodnam bazai dibolla kucíc gorédde bosóra bosóri. Aijjó óite loi. Tóile hoitó saidde báiyain, duniyar buzóinna ókkolor muúntu, tarár fuñdor mazé de asé aijja caça bata gula de asé goli giyé goi. Só, yar age yó añára sóbur no gorí, añára híinoré no sai, héen hoó hoó ziíne lidar ókkol, ziíne de asé attack gorí gorí hotá hoór. Tóile cúñço cañço ziín niki pablik ókkol asé, ítara de asé hárottór mazé hoót asé de no. Sóiyi buzót mazé aiyóre báfi saá de óile, añárattu híyan baade honó kessú nái. Añára de asé honó mariyóre zettór mazé dhebalot mazé ózai félai zaibolla zaga nái. Añárattu zaibar honó rasta nái. Añárattu maron baade ufái nái de híyan. Fura duniyaiye dekké. Dhoóñr dhoóñr de asé héndilla meeting ó gairar mazé. Fura ASEAN or mazé meeting boiccé de héçe ó hoiyé. Tóile Rohingyare hátiyar dóraiyé de Mog Bormaye zulum gorí aré. Añárar activist ókkole híinore fosón no goré bóle. Kiyá? Ziyán ham de asé Allaye, Allar Rosulor hotá goráiye. Ham híyanore hoóde tará fosón no goré. Mogor tarár fuñdottí ahéri nokta aiyóre de asé ki goijjé? Maincé hodún hoó, fode no bonailé hoóde házu gas gole. Yá tarár fuñdottú caça bata gula golai diyé de héndilla de asé ekkán interview diyóre de asé muúntu. Oinno duniyaiye sabut diyóre de asé taráre deháibo. Hétolla hoóidde mor báiyain, aijjó buzógoi, ziín niki dhek mari mari oinno oinno decór mazé boói tái tái Rohingyar de asé elómdar ókkol, kessú alem ókkol, ar kessú de asé mastor dhigiri wala ókkol. Uitará de asé Kiristanor fúañti boói, ar húdu Rohingyar elómdar ókkol de asé alem ókkol de ARSAre attack gorí gorí, hítara Ibilisor kúñçar guijjar mazé boói. Ibilisor kúñça, giya, Ibilis de asé kúñça loiyóre. Ítararé hoóidde buzógoi. Notija ki aiyédde tuáñra siyasotor mazé? Hoddúr siyasot ola de, hoddúr buzóinna ola de. Hé? Aijjó foijjonto Bangladecór zobinor mazé hoddúr uggúaye dhoilla bodhoilla kidnap gorér, dhoilla bodhoilla ham gorér, dhoilla bodhoilla maincóre de asé, hé? Ziyán Rohingyalla hóti ham híyan goríbolla báfedde, híinoré no rukí, sóiyi rastar mazé no lami, hotá hoódde ítara buzí zogói. Allaye tuáñrare buzíbolla hedayot douk, Hédayot diban, de asé tuáñralla buli hédayot nái de óile. Allaye endilla oinno koumoré de asé tuáñrar hosurire golotoré endilla deháiyaré tuáñrare Allaye de asé dóngco goré. Aijja bout bosór foijjonto tonzimor nam di diyoré Bangladecór mazé kétir mazé de asé bút bana bazai diyé fán gorí bazí táiyaré. Hé? Híinor sópon dehái dehái de asé aijja zedún Arkainna koumoré zulúm goijjé Mog Bormaye. Sópon deki dekiyaré. Híinor sobob aijja Bangladecór uore uddú aniyaré de asé foóñsai didde. Hé? Mogoré bolai diyoré cúndor gorí. Bangladecór uore uddú alosona de asé foóñsaibolla kucíc goitté goitté ódde Bangladecór bukot tái, Bangladecór zominot tái. E RSO tonzim hoó de íbaye sairó hottí docá aniyaré Bangladecór uore uddú fit goijjé goi de yían de asé. Dekó goi. Allaye hefazot gorouk. Añárar dhákor ekkán jiran dec Bangladec. Añárar de asé hárottor mazé. Mosiyot tuille añárattú de asé duri ai, híyan mazé zira fore, híyan mazé foran basa fore. Tarattú añárar de asé musolman hísabe barái lowa fore. Aijja toó foijjonto buzí no farer. Kemor mazé de asé dhoilla bodhoilla hórkot ókkol aijjó goitté saádde deké giya de asé doddobaddé. Bangladecór hókumote de asé, zeddúr gorá foitto, zeddúr gorí ruká foitto, héddúr no rukiyaré, koum híbaré, tonzim híinoré géçit dóri dóri de asé Arkanor zominor mazé zo. Tuáñra de asé ziyán mazé fait gorá foré, ziyán mazé hók tuwa foré, híyan mazé tuwa goi. Héen hoiyaré mela no maredde híyan aijjó Bangladecór golot goitté sair, golot buli buzá zar. Aró monti ine de asé endilla dói ókkol Bangladecór uore fit goríbo. Tonzim bole hoi híyan mazé boi roi dóile. Ki gorí faijjé? Bout bosór foijjonto bút bana bazai aijjé fán kétir mazé de asé foran sára. Honókkan koumolla ham gorí no fare. Mogor ki? Añára sópon dehái deháiyaré de asé añáráre bout zulum ókkol gorí félaiye. Etolla hoóidde mor báiyain, Bangladecór koumottú buzá foribó. Hoddúr ham goróinna. Koumolla ki goijjé, ki no goré, híyanoré de asé suk diyoré saá foribó. Eto bosór foijjonto. Allaye buzíbolla toufik douk. Hotá hoór, Rohingya koum ókkol bekkúnottú buzón saá. Tóile Onzongoré de asé dalal banaiyé, Onzong dalal diyan de asé duniyaiye yó zane, Rohingya koume yó zane. Tóile Onzongor dalal Ataullaré Moloi Mustafare banaiyaré de asé thóut dáker. Hotá yián tó hoitó saidde, tóile Ataulla dalal óile, Ataullaye de asé fura duniyaire interview diyóre hoiyé de, añár hók asé de, añí mari diyé Borma hókumotoré en hoi. Tana cúk mariyóre baade. Yiáno fura duniyai fúinne, CNN ottú interview loiyé de asé, interview diyé de. Tóile Bormar dalal bole hoi ar aijja fit gorer, aró oinno oinno guruf ore Bormar dalal bole hoi fit gorer. Tóile de asé honó gurufe dei no faredde, de asé honó gurufe de asé taré doroza kúli no dedde, elan dibolla, híkka zub diyaré hotá hoibolla, kiyólla thaime thaime hotáttu basfadi hísabe de asé. Héndilla mouka honikka no der fán laiya. Halote en óiye. Ar Rohingya koum buzó. Tóile dalal adde munafekore forok gorí no fare de, sóiyore forok gorí no fare de héndilla manúic. Kiyá honó gurufor de asé fúañti boiyaré, hotábattíre hoiyaré, ar de asé solla mocára goríyaré, honó mojlisot boiyaré héndilla gorí fare de manúic de no. Añárar hodún maincé hoó yián de asé duniyar nezam. Cúnar duanor mazé sóori goillé de asé cúnar kimot buzé, de asé cúnare de asé forok gorí fare en hoódde. Yíaye cúnar duanor mazé no boiyé hísabe cúnare forok gorí no fare. Ar zonore toba goitté hoór, tattú gór gorí aiccé de hotá hon laine hoór, haré hoór, hone fúner, hondháire hoór, hondhái gom, dahái haré der. Hotátti forok udda gorí loi no fare de héndilla gorí hotá hoódde. Hé? Ar zonore thóut dhake de uggúa alemore. Zibe nizor zanore monti diyóre kaferor monti hára óiye. Zahator mazé híbare de asé etek gorí hotá hoódde. Corom no lage itattú? Corom asé né no, híyan de asé forok goró na babba. Itarar farar mazé bóle Lalu Kitangiri hoóde uggúa Kitangiri uggúa bóle Mog de asé musolman ókkol hoódde, musolman óiye bóle hoi, honó híbar bis loi, híbatte honó bis tis óiye ni, babba ókkol. Endilla ekkán cuñçire lariyaré hotá hoi fare koumor monti, hone fúnedde, hone dóredde hotá iín. Haré hoódde. Cúna no forok gorí no fare, botolor huñda no forok gorí no fare de héndilla uggúa manúic. Atai utai no saiyaré de asé ende hoi zargói. Koumor bazarot. Etólla hoóidde báiyain, bis hottú aiccé yían de asé, tuaitó sailé héndilla. Moh uggúa zaddil hoódde tarár farar mazé honó héndilla, ettú zottú honó loiyé ni, ettú haiccé ni. Héndilla mikká óibo mamela. Soóna atai utai. Búlure maijjé, Bormá hókumot loiyaré gom accíl, Mogor loiyaré gom accíl, giya hétalla búlure maijjé dé. Tóile Ataulló de asé, Bormá hókumot loiyaré gom óiye dé óile, dhalal óiye dé óile, búl óiye de asé, dhalal óiye dé óile, tóile Bormá hókumot guccá noóibo niya? Añárattú buzá foredde. Tóile ubóu Bormá hókumotor fua ódde óile, ibóu Bormá hókumotor fua ódde óile, fua uggúa mari félaile Bormá hókumot guccá noóibo? Híyan uddá nobáfibo? Hotá ín hoódde forer hoçé, hoór háre, hondilla gorí hoiyé. Ar zonoré toubá goitté hoó, tattú gór gorí aiccé fán lagedde, hotábattiré fúniyoré. Yían maincé forok gorí fare nohó zani. Ebbe bihúñc óiyaré gór gorí aiccé dé, gór gorí aiyé dé thaimor mazé hoiyé fán endilla hotá no niyi na. Endilla ala búla kene gel gó. Maincé hotá iínottú ki loibó? Honnánore forok goríbo? Ar iínoró maincé de asé social media mazé duñrar. La hawla wala quwwata illa billah. Buzí sógoi báiyain ókkol. Doroza hone kiyé de asé, endilla thaime thaime beizzoti ó de hotá fúniyoré. Oinno oinno de asé. Hodún maincé foñt dil hotábattiré hoibólla híkka elan diyoré. Tóile héçe micá, micá hotá de asé bec ói gilói. Tóile tarár ókkol bodnam ói zagói de hé hísabe doroza kúli nodór fán lawa. Hone kiyó sáhon nogolar de hé nibó. Yían de asé bekkúnoré ettek gorí gorí hotá hoór. Basí háre loibó? Hár fúañti zaibó Arkanor mazé manúic? Ruáingar fúañti zaiyóre notíyaile, tíyai baade beçaiyó noóile, tóile Ruáinga hár fúañti tíyaito? Yían buzá noforé né Ruáingar tíya? Sáf gorí hotábattiré fúnile ebbe gór gorí aiccé dé thaimor mazé hoór fán endilla noó ni. Ibáre ekkána gorí dabai cúruk gorí óre hón gorí ibáre no sógoi mor báiyain. Hégana uccí táile. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.